Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors, grand 4, loi de gravitation universelle, ou bien la loi de Newton pour la force gravitationnelle. Donc, les forces d'attraction gravitationnelle exercées par chacun des deux corps A sur B ou B sur A ont même intensité, même direction et deux sens opposés. L'intensité est proportionnelle au produit des deux masses et inversement proportionnelle au carré de la distance qui sépare leur centre. Ok? Donc, هذه la phrase هذه كتقول لي بأن la force F à B, c'est-à-dire la force appliquée appliquée par A sur B, est égale à l'intensité de la force de B sur A, est égale à la force commune F, est égal à une constante G qui s'appelle constante de gravitation universelle, c'est une constante, fois la masse du corps A, fois la masse du corps B, divisé par la distance entre les deux corps, puissance 2. Ok? Alors, les unités ici, donc la masse doit être en kilogrammes, la distance doit être en mètres, donc au G, l'unité d'elle c'est mètre cube, kilogramme moins 1, seconde moins 2. Ok? Donc, اختصارا كنديرو SI système international. Ok? Oh, l'intensité c'est Newton. Alors la masse M1 et M2 exprimée en kilogrammes, la distance D exprimée en mètres. Très bien. Alors هنا واحد لا غومارك الله يرضي عليكم ديروها في الزربه. دونك الا خديت لو كور ديالي A هنا. اوكي. ولو كور B. الوغ هاد لا فورس هادي هي لا فورس اللي كتطبقها A على B. متفقين؟ واخا كتمثل في B. دونك لا فورس اللي كتطبقها A على B كتمثل في B. ولا فورس اللي كتطبقها B على A كتمثل هنا. هاي هادي لا فورس ابليكي دو B à A exercée par B sur A. اوكي. يلا هنا اش بغيت نقول هنا. دونك بعض المرات كيتعطى في الناسيونال هاد الكيسيون كيعطيك واحد فيكتور يونيتير هنا واحد فيكتور يونيتير يعني كتوجه لك لاكس كتوجه لينا لاكس وكيطلبوا منك ليكسبرسيون ديال الفيكتور اف بي ا مثلا. الوغ الا قال لي اف بي ا هنا اف بي ا هاد فيكتور اف بي ا est égal و اف ا بي est égal. اوكي غنخدموا بهاد لا فورس باردون بهاد لانتونسيتي كومون بهاد لا كونست بهاد اف هادي. الوغ اف بي ا qu'est-ce que vous remarquez ici? FBA a le même sens de U. Alors, on a donné plus, on a dit F fois U. Alors, on dit plus, parce que FBA a le même sens de U. FAB a le sens opposé de U. Donc, U est à la fois pour FAB. Alors, on a dit moins F fois U. Ok? Ou F a dit G fois MA. MB divisé par la distance de l'unité au carré U. Ok? On a moins G fois MA. MB divisé par D au carré fois U. Ok? Très bien. نردوا البال هذه المسألة هذه. يلا. D'abord, on va quelques exemples. Donc, calculer l'intensité de la force. Donc, calculer l'intensité de la force exerce entre la Terre et vous. ناخذوا هنا واحد لو بيرسون مثلا la masse ديالو est égale à 72 kilogrammes. Ok, on donne la masse terrestre environ 5,95 fois 10 puissance 24 kg et le rayon de la Terre. Ok, alors l'intensité de la force appliquée ou exercée par la Terre sur le personne est égale G fois M de le personne fois la masse de la Terre divisée par la distance entre les deux. Donc, on a le rayon ديالو RT و le personne ديالنا واقف هنا مثلا. يعني la distance بيناتهم شنو هي هذه. Donc, la distance بيناتهم هي هذه. D est égal à RT. Alors, RT au carré. On dirait l'application numérique. Donc, j'ai déjà هنا هي 6. دونك 6 فاصلة 67 في 10 أس ناقص 11 في لا ماس ديال لو بيرسون اللي هي
72 fois la masse de la Terre divisé par 6371 كيلومتر. نرد البال لنا 10 بويسونس 3 خصني نحولها لاش المتر تو او كاري. هاد او كاري راه كتنساو بزاف في الامتحانات. صافي ندير لابليكاسيون نيميريك تخرج لنا بنيوتن. دونك شحال خرجت لينا سيدي؟ خرجت تقريبا تقريبا 704 نيوتن. اوكي. Alors, deuxième exemple. Donc, calculer l'intensité de la force exerce entre la Terre et le Soleil. Ok. وعاطيني هنا la masse ديال le Soleil, la masse de la Terre, ou G, constante gravitationnelle, ou la distance entre la Terre et le Soleil, TS est égal. Très bien, donc F, S, T, donc la force exercée par le Soleil sur la Terre, est égale G fois MS fois MT divisé par la distance entre les deux, TS, tout au carré. L'application numérique. Donc 67 في 10 أس ناقص 11 fois divisé par 0,5 fois 10 puissance 6 fois 10 puissance 3 tout au carré. Ça fait, on حسبوها دي سيدي F S T est égal سيدي est égal تقريبا 3,5 fois 10 puissance 22 نيوتن. ok. Donc ملي درنا قبيله la force appliquée par la Terre sur un personne 704 ولكن هنا اونتر دو دونك اونتر واحد ليطوال اللي هي كبيره بزاف مع الارض اللي هي كبيره بزاف. دونك شحال كتلاحظوا هنا لا فالور كبيره بزاف 3.5 في 10 أس 22 نيوتن. Très bien. Alors, exercice d'application 3. Donnez l'expression de GMT, le produit GMT, en fonction de G0 RT. G la constante gravitationnelle, M la masse de la Terre, G0 l'intensité de pesanteur à la surface de la Terre, و RT le rayon ديال الأرض. دونك بحال عندنا هنا سيدي الأرض الكرة الأرضية ياك لو غايون ديالها هو هذا RT. اوكي. وواحد البيرسون مثلا هنا واقف ولا واحد لو كور هنا واحد لو كور ديالنا اس لا ماس ديالو ام هنا. الوغ لا فورس ابليكي باغ ابليكي ولا اكزيرسي باغ لا تير sur le corps اس اش كنسميوها هي لو بوا. متفقين؟ هي بي. وهي عاوتاني هي لا فورس غرافيتاسيونيل. متفقين؟ دونك القوه اللي كتطبق على الارض على الاجسام هي كنقول لها قوه الجاذبيه ياك هي لو بوا. اما كنقول لو بوا ولا كنقول لا فورس غرافيتاسيونيل. الوغ هنا سيدي هاد لا غومارك رد لها البال. دونك بي ما هي الا اف TS. Le poids d'un corps S, c'est la force exercée de la Terre par ce corps S. Okay. Alors l'intensité P est égale à FTS. Alors حنا خدامين في لا سيرفاس. alors غادي نخدمو باش P0 وهنا F0. alors غادي تكون عندنا سيدي هنايا هنا F0 غتكون عندنا هنا M G0 وهنا غتكون عندنا G fois M fois M ديال la Terre divisé par RT. Donc la distance entre les deux هي RT au carré. علاش؟ لأن لو كور كاين محطوط فوق لا سيرفاس ديال لا تير. دونك M هنا مشات مع M اش بقى عندنا سيدي G0 est égal GMT divisé par RT au carré. دونك هو لو برودوي علاش كنقلب انا هو GMT. alors GMT est égal à G0 RT au carré. Okay. Alors le produit GMT constante, G0 constante, RT au carré constante. Alors le produit GMT constante. يلا هنا غادي نزيد واحد لا غومارك. دونك لا كيسيون راه سالات هنا كيتعطى الكيسيون في الناسيونال. هنا غادي ناخذ واحد لا غومارك هنا سيدي. اوكي غادي ناخذ سيدي
ناخد لا تيغ ديالي هادي. اوكي السونتر ديالو هو هذا، لو غايون ديالو هو هذا ار تي. عوض لو كور اس غادي نحطو هنا، غادي نديرو فواحد لالتيتود. اوكي غادي ناخدو هنا واحد لالتيتود اش، وغادي نحط لو كور ديالي اس هنايا، لا ماس ديالو ام. الوغ لو بوا ديالو هو هذا، متفقين؟ دونك لو بوا ديالو بي هو هذا، وهادي عاوتاني شناهي هي لا فورس اكزيرسي باغ لا تيغ sur le corps S. الوغ عاوتاني نفس الطريقة عندنا بي est égal à quoi FTS. alors l'intensité P est égale à FTS. P تكون هنا ام جي، ما غاديش ندير جي زيرو، علاش؟ لان جي زيرو هي فوق على سطح الارض، جي هنا في واحد لالتيتود اش. اوكي الوغ ايت ايغال كوا اف تي اس شنو هي؟ جي فوا ام ديال لا تير ديفيزي باغ لا ديستونس اونتر لي دو او كاري. هاد لا ديستونس هادي اللي رديتو البارح هنا، دونك لا ديستونس دي اش فيها؟ فيها هاد، دونك لا ديستونس راه هي هادي اللي بيناتهم. لا ديستونس دي هي هادي، هي لا ديستونس هادي هي هادي. اش كتلاحظوا؟ فيها ار تي وفيها لالتيتود اش. الوغ سيدي غنجي نعوض هنا، غتولي ام بعدا غتمشي مع ام، غتبقى عندنا سيدي جي انتيغال جي ام تي ديفيزي بار ار تي بلس اش تو او كاري. اوكي الوغ كيسكو فو روماركي؟ دونك الا خديت هادي مثلا، هادي سميناها دو وهادي سميناها ان. الوغ دو 1 et 2, on a quoi? On a que G est égal à quoi? G0 RT au carré divisé par RT plus H tout au carré. عندك هاي شو هاد جي ام تي هادي عوضتها بهادي، هاي عوضتها بهادي تو سامبلوم. ولات عندي هاد لا فورمولا هادي نقدر نكتبها على هاد الشكل G0 pardon donc G0 fois ديجا بان كاينه او كاري الفوق او كاري تحت، تولي عندي بحال هكا ار تي بلس اش باردون، نحيد هاد القوس باردون هي ندير له هكا هنا او كاري، ندير هنا ار تي بلس اش. اوكي دونك هادي سي اون ريزولتا نقدر نخدم بها الا احتاجيتها. لانتونسيتي في واحد لالتيتود اش est égal à G0 l'intensité de pesanteur في la surface fois RT على RT plus H au carré. Ok merci.